Butok keuba. Geucroh boh manok sikrek. Geucok boh manok saboh, geuphok, geucroh, keunan ngon kupajoh bu. Na bayeue? Hana. Mantong ngon singoh hana ngon kubayeue. Nyang keujeuet óh watée geupeugah, "Abiya lôn jak keunan dah, lôn amin." Hana lôn peugah sapeue. Insya Allah Taala meunyo kana lôn hidayah neujak jih. Pakon lôn keuneuk balah jasa ureuëng nyoe hai. Nyoe ka kubuka rahsia. Keuneuk balah jasa mak droe keuh, keuneuk balah jasa ayah droe keuh hai. Tapi lôn teuingat peue kata nyan. Nah, na geupeumasak, na puna ni kadang-kadang. Meunyoe teukeudi na droe geuteungoh geupajoh bu. Pajoh bu na bak keudè, bak keudè Peumaria. Nah, kadang-kadang na kuah beuôk geubi keu lôn. Na eungkôt beuôk geubi keu lôn. Nah, biasa nyan lam gampông jameun gureng-gureng bu bak keudè ureuëng meukat ni. Nah, hana geubayeue, karena geuteupeue lôn hana péng. Lôn yah ku ka meuninggai. Nyoe uroe nyoe kacok jeuet keusimpulan sikrek mantong. Ya Allah, ya Rabbi, ka maté ka keuh lôn uroe nyoe kupeuseunang yah, kulah até keuh. Ka peuseunang yah, ka peuseunang mak. Seunang mak kah, seunang yah kah, kah beuna lam dayah. Keu masalah kah susah, wajar tanyoe aneuëk tateurimong susah bak tapeuseunang mak. Lagée lé ma ngon yah ka geutheun susah bak geupeuseunang aneuëk. Uroe nyoe ka balah tiga pekan. Meunyo ka duek inoe sajan lôn hana kawoe lé uroe nyoe jeuet cit ka ngieng-ngieng lé inoe jeuet cit. Keu bajée nyang teuintat ilikot, putra nyang peureulée geuintat ilikot. Meunyo ék kadang inoe kayue puwoe droe keuh kawoe ngon lôn jeuet cit. Teuma nyan ka timang-timang lah, ka pike-pike keudroe keuh lah. Kiban? Ha, bèk lhô, bèk lhô lé, bèk lhô. Ha, nyan keu data droe keuh ikah singoh. Hana jak peuék-peuék bak Facebook. Ha, keu data droe keuh singoh, teuka malém keuh ka ngieng keudroe katanya. Ha. Jadi, nyoe teuseurah lah bak kah. Ha, kah ka rayeuk keuh. Kah ka rayeuk keuh, kah ka muphom keuh, ha, ikah ka na peutimbangan droe keuh kon lé aneuk miet. Ha, kah ka balek geujak jok beuet ka lheueh rata sagoe. Ha, nyoe tinggai uroe nyoe, kacok keusimpulan ka beuet lom peue hana, silapeh mak ka lheueh useuha, yah ka lheueh useuha, ka trok geumé keunoe bak lôn, kah uroe nyoe umu ka 17 thon, teukeudi, ha, teukeudi droe keuh. Ha, hana kajak beuet lé. Ka lheueh geuteumike, gobnyan ubé ék geuteumike, kah hana kajak beuet lé, hana masalah. Putra hana masalah, hana masalah lé that mak ngon yah keuh ngon Allah Taala. Kah. Berarti kana pilihan droe keuh lah. Seulama droe keuh mantong ka tem jak beuet, ha, insya Allah mak akan geubantu geumita biaya ubé ék. Tapi meunyo kah hana lé, ha, kajak beuet, berarti hana wajéb lé geujok nafakah keu kah. Ma meunoe sikrek treuk. Nyoe bilék na ipat. Hai ala kadar. Meunyoe hai tem jak beuet jih. Lôn ya. Ha. Dua na tinggai-tinggai rumoh ka. Neuwoe keunoe. Neupeungon-peungon lôn mita péng jih. Mita raseuki jih. Ha, mita raseuki jih, nyang kirém keu mak, kirém keu yah. Ha, ataupun meunoe. Minek mantong, hana lé peuninggai. Mantong. Ti nyang meuninggai habéh jih, kan? Ha. Nanti meunoe, yah kah kukira ni yatim jih. Yo bu di depu umu. Ha, kupikir yatim piatu, yatim piatu keuneuk jok santunan beuraya abit. Nyan kan keulecu-lecu. Ha, meunoe jih mantong, hana buet-buet lé. Ha, neuwoe ju keudeh keunoe, hai, neupeubloe rumoh-rumoh ju keudeh, ataupun meunoe neupeubloe peue nyang mungken. Amai hai jak beuet lé jih. Ha, ni jak beuet droe. Man pat kuat beuet tapi rata-rata umu lôn, neuwoe keunoe. Ilôn keu ureueng droe ureueng chik ku. Ha, idroe neumak, neutagun-tagun bu aneuk yatim, nyang leubeh bak ipajoh lé awaknyan pajoh keu droe. Ha, om nyang na ikirém jih, ikirém. Ha, ilôn nyang ibeuet inoe alhamdulillah. Ha, aneuk gob kutueng kulom jih. Ha, aneuk ureueng laén kuteurimong kulom jih. Ha, dan ikah nyoe, nyoe kon kureka-reka. Meunyoe ata kureka-reka, habéh tingat ku ilôn ka 30 thon nyang ka u likot. Habéh tingat. Mak droe keuh, ureueng bi bu lôn até hana ma. Ayah droe keuh lagèe nyan cit. Keuluwarga droe keuh lagèe nyan cit. Ayah nek chik droe keuh luwah blang keuh. Minek lôn watèe keumukoh Abu Chik droe keuh, geujak lakèe mutang padé, meusaboh umpang geutôb meunyoe gohlom keumukoh droe keuh. Ho geumé padé nyan deuh geutôb, ka jeuet keu breueh, geujok keu Abi nah, geujok keu Abati, geukirém keudeh ulèe glé. Ha. Tanyoe tameusyara dua teuh, nyang ka patéh lôn. Tapi nyang hana ka patéh lôn, ka keuh, enoe tanyoe. Han siap di lôn. Jak peugah keuluwarga lôn batat ini tuwoe peue deh, malèe aku lai lôn. Ha. Masa lôn gob kuyue jak beuet? Adoe lôn han itém jak beuet. Jani jameun sikeugantung. Mi hana geuklik mak. Ka meuninggai jani. Nyoe inoe kucuet bak takue hai kupeuék bak pintoe. Meutung-tung gaki. Meunyoe teukeudi hana geuklik mak geulakée gantung droe-droe geuh, gian sayang that keu aneuk. Ilôn sayang that keu yah ku, ka hana sayang keu ma ku. Gét maté jih nyang teuitu deh han itém jak beuet lé. Gét maté jih daripada yah ku lam kubu deh. Nyang peureulée kupeuseulamat ureueng lam kubu. Kugantung jani tanyong bak droe. Bak takue kucuet kupeuék bak pintoe. Nyoe ka lheueh tapeukawen, ka malém, ka geusambot nyang pat rumoh. Ka na aneuk miet dua boh. Lheueh kugantung nyan tupat urat. Jak klik mak, mé ka gantung jih ka gantung lôn-lôn. Bék hana mangat ureueng tuha, geuplôh keudroe. Lheueh nyan ibeudôh jak beuet lom. Iwoe dari Mudi beudôh keu Leubot tinggai bak Abi. Beuet lah inan ngon Abi bacut-bacut. Ka jeuet iteumbeuet ka lheueh tapeukawen.